Shalom. Horas ma dihita saluhutna. Ada orang so masuk kita tu ibadah parpunguan budarion. Jumolo mahita martangiang nahohom di bagasan rohat tabi. Martangiang mahita. Amen. Tapuji matuhata marede mahita. Hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon, amen. Nunga patar hangoluani, jalanunga huidahami, jalanunga hu hatidako kami, dohot hubaritahon hami tuhamu hangoluan na saleleng nilelengna, na dilabung ni amay hian, jala naong patar di hami. Haleluya. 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 Haleluya.
mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di banua gijang. Maroha ama doho tuhami halak pardosa na dangolon alani i. Dilehon hodo anakmu na sasadai Tuhan Yesus Kristus. Asa porsea hami jala dapotan hangoluan marhite sian ibana. Namangido mahami nuaing tuho. Suruh matodim na badiai turohanami. Asa manahan hami sahat rodi ujungna di bagasan haporseaon na sitong jala asa martua hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehita. Tatangihon mapatik ni debata di Parpunguat Tabor Nginon, ujung tahun 31 Desember 2020 tolu, ima sian parjamita 12 ayat 10 tolu, songonon ma didok. Pangaripunan ni sudepoda naung itabege oddo, habiari debata jalaradoti tonana, ay ido inana si ingoton ni ganuk jolma. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Mare dehita. Tatopoti dosata di adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asi ni roham na gudangido. Saya si maroham mi dasadok bangso nami, sesa madosa nami saluhut na,
Sai sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangolu hami. Amin. Tabegema baga-baga taringot tu hasesaan ni dosatta. Songonod dohata ni Jehovah, unak ko mabiar ayaw do siluluhon ho, nunga pola hujou guarmu au napunaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mare dehita. Tatangihon mahata ni debata turpuk di Parpunguat Tabornginon ujung tahun tanggal 31 Desember 2020 ima natar surat di 5 Musa 30 sada mamuka sian ayat pitu saat rodi ayat walu tajahama marsikat sorin dungi di jauh si Musa ma si Joshua jalanin nama tu ibana diadopan ni sadok Israel pirma todim jala marsi hohot ay sahat maanggo horap dohot bangsoon masok tutano naung ni warihon ni Jehovah tuo punasida nuaing lehonon na tunasida jala hodo marsagi hosa tunasida bahen partalianna. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Mare dehita. Tahatidak ko maha porseaw tay, songon na hinatidak ko nidongata sa porseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na so hatudosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai,
Ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya todi parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahohudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na so hatudosani, disima ibana, pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na maddok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabegema edde puji-pujian sian ina Hanna laus diuduti ma sian ina Deborah.
sunggul-sunggul di hita, na parjolo, anon pukul 00 WIB, tapatupa do acara di Bagastabe, mamake acara naung nisagihon ni Huria di ganup sektor masing-masing. Na paduahon, di hari Senin tanggal 1 Januari 2024, patupaon ni Huriata do pertangyangan di tanggal 1 Januari ima tau baru masuk sada sesi di pukul 10 WIB ria mahita maddohotisa. Songonima sunggul-sunggul di Huriata di Tikion. Saunari saat mahita tu acara nama jahahon berih Huria. Di hita salutna amanami do inanami nahina holongan di Bagasang Bornginon tina ujungata ima di tahun 2020 hobar tu aturan ni Huriata jahon nami ma songon barita jujur tahun manang berit di tahun 2020 di Huria HKBP Cimanggis. Patujolo pinujima debata marhite Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai di siala saluhut di paringiringonna di Huriana Huria HKBP Cimanggis manipat di Bagasan 1 bulan 2020 tardok dengkado merdalam pakubasion ni Huria khobar tu program Huriata naung niputuson di tanggal 4 Desember tahun 2022 tahun nasalpu laos di Bagasan Obason tung takas do honota moliati gudang pasaton nami di saluhut kerja samata saliling merdalan ulaun pakubasion di Huriata nata haolongion laho patuluson aka program ima di sada tahun na margoar tahun profesionalisme dalam penata layanan songonan idok ni hata ni debata marhite panindangion ni parpel semani namadok gudang matongon na binay ni Jahuba tu hita jadi marhilas ni roha mahita ima pesalmen 126 ayat tulu marujahan tu program kerja ni Huria naung ditulupon di rapot Huria Desember 2022 nasalpu huji hamiro laho padarhon hami aka pasahaton marhite barita jujur taonon marhite pakubasion na marhahonan di bidang dewan natului koinonia marturia diakonia rap dot saplusada seksi na manang kategorial sekretariatan parhepengon ni Huria na pinasahat ni Bandahara Huria parhepengon reson na pinasahat ni Bandahara Reson arta ni Huria parartaon bidang umum haparladon kepanitian pembangunan Huria swaksongoni ulaun kepanitian tahun profesionalisme dalam penata layanan dohot pesta gotilon na parjolu Dewan Koinonia parsaoran sada permingguan di Bagasan tahun 2020 adong 50 sia obas permingguan mamuka sian tanggal 1 Januari 1 tanggal 31 Desember 2020 tahamulatio do di Bagasan tahun 2020 mardalan do aka permingguan ni secara offline manang tatap muka di gereja ale hot do di patupa live streaming ganup di acara permingguan di jam 7.30 do pukul 10 mardala do permingguan di ganup minggu ima di opak sesi ima di pukul 7.30 ima sekolah minggu 7.30 permingguan marhata Indonesia dot marhata Batak di minggu genap pukul 10 permingguan marhata Batak pukul 10.05 permingguan marhata Indonesia laos omma perdus-dusan ruas nah hadir di Bagasan permingguan di tahun 2020 pagi pukul 7.30 bahwa 127 halak borus 274 pungu jumlah 400 sia halak di permingguan harian manang siang pukul 10 bahwa 170 halak borus 210 halak jumlah 320 halak di Botari manang sore
pukul 10.05 bahwa 107 halak boru sia puluh welu halak jumlah 205 halak. Laos torop ni sekolah dana sekolah minggu pukul 7.30 bahwa 105 halak boru 120 sia halak jumlah 234 halak. Pertanyaan sektor disakapi huriata do mamuka sian minggu na parjulu paduahon di tahunon sahatu ujung tahun parhuriaon di bulan November tahun 2020 merdalan do dengan diganup sektor manang di Jabu manang di Huta ima di 12 sektor di tonga-tonga ni huriata alani di bagasan pardalani pertanyaan ni gudang do aka narikot si paratate honota ala di bagasan di kehadiran di pertanyaan dang apala si kop boy hadir torop alani aka ragam ra di tonga-tonga ni kesibukan di tonga-tonga ni ruas ni huria alani nang di tahun 2024 naron anggiap mak lam tahangoluhon aka pertanyaan ni pas dos-dosa na hari diganup ima di permingguan di gereja hira 55% dope na tetap hadir ima di tonga-tonga ni aka permingguan ni sok songoni nang di pertanyaan olah ni 35% dope na bui ganup hadir di ganup pertanyaan sok songoni nang di dana sekolah minggu 75% do nah hadir di ganup permingguan di sekolah minggu. Anggiat di bagasan tahun 2024 naroon lam taparinggas lahu mandohoti aka permingguan marhite tatap muka di pertanyaan songon dalan lahu patuguhon haprosyota mengadopi aka persurian ningolu di tonga-tonga ni partikian na say muba-mubawon. Na patuluhon patanakon hata ni debata PHD menang PA di punguan kategorial do di punguan kor. Mardalan do dengan aka kegiatan dohot padalan ini PHD manang patanakon hata ni debata galup di punguan kur marhitisian program seksi-seksi di Dewan Konia hira 10 punguan kurma manang di punguan di huriata na mardalan ima di lansia ganup hari Selasa masuk pukul 21 pukul 15.30 inahana ganup hari Selasa masuk pukul 10.06 1 pukul 10.70 punguan ina Esther ganup hari Rabu pukul 10.06 1 pukul 10.08 punguan ina para hari Kamis ima ganup hari Kamis masuk pukul 10.06 1 pukul 10.08 punguan ina Deborah ganup hari Jumat masuk pukul 10.06 1 pukul 10.08 punguan Kor Amahuria masuk di hari Jumat masuk pukul 21 pukul 22 punguan ama Jeriko masuk hari Jumat pukul 21 pukul 22 punguan Kor ama Shalom ganup hari Sabtu masuk pukul 21 pukul 22 laos punguan remaja nang dohot naposobulung manang rena ganup hari Sabtu pukul 10 sia 30 saat pukul 21.30 dia ka punguan kori doh punguan ya na kota remaja do napo sebulung na rutin di partikian laho patupan PHD manang PA lau dalam patanakon hata ni debata lau punga-punga ni toktong paduduhon ende puji-pujian manang kor pokal grup di ganup minggu di bagasan tolu sesi ibadah di huriata saksongoni dia ke kegiatan di bagasan pungu-punga ni sian aka ama ina remaja na posubulung ruas ni huriat dai masih minim dope nang pasidoho di kegiatan aka kategoriali molo tati bakon torop ni aka ruas ama ina do na posubulung remaja di huriata anggiap manang di tahun 2024 nang sidapotonota lam torop naro jala asarap hita di nalau masusohon di nalau boy dohot udur mandohoti di aka punguani napa dua hon Dewan Marturia panindangiom
mardalan do pakubasion kegiatan di bagasan horong ni maturia ima seksi musik ima nama kubasi di ganuk permingguan 10 opat halak mana pertugas naga besong leader jalan marsikat soring do martugas di ganuk permingguan di ganuk tolu sesi permingguan adong 5 halak na marsikat soring makubasi di bidang organis permingguan umum tolu halak organis na marsikat soring makubasi di permingguan sekolah minggu lau 10 halak di huriata nagabe pangajari di ganuk pungan-pungan kur huhut na manguluhon kur di ganuk ibadah minggu onom halak na mangula songon tim multimedia makubasi di ganuk permingguan anggiat di tahun 2024 lam naroon lam tudingganna mutu musik alat-alat sarana dohot teknisi na paulian mutu multimedia paredeon aka punguan kur ai ido dalanna asa lam mangulu ibadah do permingguan na pinatupani huriata losongonido di pakubasun seksi sending manang pekabaran Injil naso pola dope maksimal mardalan di bagasan tahun 2020-an anggiat di tahun 2024 marhiti program sending naung ditotop pun diraput huria di tahun 2020-an boy mardalan jala marparbui na patuluhon dewan diakonia para sini rohaun mardalan do aka pakubasion dewan diakonia marhite seksi diakoni sosial patupan kunjungan kasih do bantuan sosial huria tuganuk na masa aka namar sahid na moding na manguli na muli yatim piatu panti asuhan dohot bencana alam isarani songon bencana longsor di desa Simangulape Bakara Tapanuli Utara suak songoni di bagasan bulan Februari saat tu bulan Mei 2020 di seksi pendidikan di patupado pembekalan tua kaya nakoni huriata na naing mandangabdopi ujian tu perguruan tinggi ima UTBK SBMPTN suak songoni si palas roha di akaya nakoni huriata na berprestasi dung manjalo hasil rapor sian sikolana anggiap ma nang di tahun 2024 lam tudinggan na perdalani programi lau pahicaton aka prestasi di tonga-tongani akayana kota suak songoni di seksi kemasyarakatan lumubi di mangula di bidang keamanan di gereja di ganuk di patupado acara pesta-pesta huria perpunguan di peringotan hama mateni Tuhan Yesus aka kegiatan pesta Natal tahun baru bersama do di seksi kemasyarakatan dohot tu organisasi masyarakat kepolisian do koramil satu partikion mau lihat tema di tu hata boy do mardalan do dengan sonang hari buribuan di hita salhutna langsungoni seksi kesehatan na toktong pasi dohot di nama kubasi pelayanan di bidang kesehatan tu aka ruas baik secara langsung do tidak langsung ditiki masa aka kegiatan pesta-pesta huria laos di bagasan tahunon nunga di patupas yang seksi kesehatan aka kegiatan ima di nalau mamareso aka kesehatan ruas ima isarani gula darah tensi dohot nang kolesterol do lana asing anggiap ma di tahun 2024 lam tudengganna perdalan seksi kesehatan di nalau patupahon aka kegiatan pahicaton hakipason di tonga-tongani huriata jala tahamulate umma di bagasan tahun 2020 nunga mardalan aka iuran diakoni sosial per keluarga hira 21,1% dope na pasahaton iuran diakoni sosial tu huria jala gumudang do sasitongna dana na haluar marhite ulaon sosiali sian dana na masuk sian iuran na sahat tu huria anggiat di bagasan tahun 2024 naroon lam di hari koton laho pasahaton iuran diakoni sosiali mau lihat tema di sude aka keluarga na pasahaton iuran sosialna songon dalan laho manupahi aka ulaon para sirohaon di tonga-tongani huriata na paupaton haparladon mardalan do parseremonan parlado partohonan situa ganuk ari Kamis pukul 10 sia nani dohotan rata-rata 22 halak situa dohot pitu halak calon situa ima lau membuhali diri lau patanakon hatani debata lau mangaradi di nama kubasi di parjami tahun di pertanyangan dohot mangarang-rangi akan marhubas di ganu permingguan di hari minggu dohot di pertanyangan sektor suak songoni di nama ngaradihon ulaun kunjungan-kunjungan tu namar sahid nama ngapuli dohot lana asing suak songoni di ganu Sabtu jam 10 pitu
sermon guru-guru sekolah minggu, khususnya guru-guru sekolah minggu, lau mangaradio diri tu pakubasion di parminggu sekolah minggu, nani luhon badita do parlado pendamping di seksi sekolah minggu. Mardalan do perguruan learning situa tu pitu halak calon situa ima 2 minggu sahali ganup di hari Kamis masuk pukul 10 pitu di konsistori lau membina, membekali, melatih asagabi parlado nagok jalan na denggan na tahu mangulahon tohonan di tonga-tonga ni huria. Na palimahon sekretariatan parartaun do keuangan. Denggan do mardalam pakubasion khobar tu program huria di tahun 2020 aka pengadaan do perbaikan fisik di gereja do rumah dinas multimedia suak songoni administrasi perkantoran tata usaha lumobi ma parhepengon di huriata na secara khusus anon di laporhon bendahara ni huriata taringo tu parhepengon di tahun 2020 anggiap ma di tahun 2024 naroon lam tu denggan nama aka sarana do prasarana nagabi pendukung di ibadah gereja do pelayanan umum huria na paunopon kepanitiaan songon tindak lanjut ulon kepanitiaan pembangunan rumah dinas huria nah dilantik di minggu tanggal 20 Februari 2022 los di minggu 10 Juni 2022 nah salpu dengan domar dalam pesta pembangunan huria marhite program pengadaan rumah dinas pendeta los di bulan Juni 2020 nah salpu saud do dituhor rumah sada unit rumah dinas huria los nunga diingani be gabe bagas ni Padita fungsional Padita Esron Baktiar Tapubulun MTH marhite pinjaman lunak sian ruas ni huriata jala di bagasan minggu na perjolo bulan April 2024 naroon patu paun panitia pembangunan ma pesta pembangunan lau pasikopon pinjaman lunak ni huriata. Na paduahon laos di minggu 10 April 2020 dilantik panitia pesta gotilon do tahun profesional dalam penatalan HKBP Cimanggis 2020. Laos di minggu 5 November 2020 pesta gotilon do tahun profesionalisme dalam penatalan HKBP Cimanggis songon program lau manggohi anggaran 2020. Mau lihat ma dengan do mardalan aka kegiatan kreasi ganup sektor ganup minggu dohot punguan kur di ganup permingguan di pukul 7.30 dohot pukul 10 di ganup hari minggu. Nah papituhon sentralisasi keuangan HKBP nunga merdalan do dengan di bagasan tahun 2020 di huriata HKBP Cimanggis pasahaton setoran aka pilihan nama molus dung diberlakuan sistem sentralisasi keuangan di sandok huria HKBP los nunga di tapasahat do satu ujung ni tahunon 55% si pasaton tu badan pengelola sentralisasi keuangan BPSK HKBP di kantor pusat HKBP imalau membalajoi sude pangula nagok tiki di sandok HKBP dohot dinalaho mabalajoi aka kegiatan na adong di hatopan baik di desa do di kota do lana asing tatang nyakom jala tapar situtuhom ma lau pasahaton aka piliata doho dengan asa sikop mardalan do dengan pardalanan pakubasion di sandok HKBP lau secara khusus pasaton nami tu hita salutna di huria HKBP Cimanggis secara khusus sian pucuk pimpinan HKBP Eporus ima Piarja Tarutung pasahaton mandok moliate itu hita sude di parsitu tuota na pasahaton ima do na mendukung di program di sentralisasi keuangan HKBP jalala soma pasaton nami atas nama pimpinan HKBP. Na umum dengan do mardalan ima ulon pedidion nabadia tulu hali di tahun 2020 ima naung pinamasa pedidion nabadia di tanggal 30 April 2020 walu halak bahwa tulu halak bawa do 5 halak buru tanggal 27 Agustus 2020 tu walu halak danak ima sada halak bawa do pitu halak buru tanggal 10 pitu Desember 2020 tu pitu danak do sada halak nama gudang do 2 halak malua irreguler.
Na paduaon dengkado mardalan ulaun nabadia 2 hari di bagasan tahunon ima tanggal 7 April 2020 di hari perninggotan hamamaten Tuhan Yesus do di Natal na parjolo 25 Desember 2020. Na patuluhon parguru maka tidak kor kaporseon angkatan 2020-2024 godang na 45 halak ima na marguru ganup di hari Sabtu masuk pusat pelonom dohot minggu masuk pukul 10 pitu. Na paupaton di tanggal 10 Maret 2020 di tahunon di Patupa songo nama kasuhuton ima huriat tahaka BP Cimanggis ima kompen pangula nagoktiki sa distrik 20 de Boskat. Nah mangikut statistik ruas ni huriatta torop kepala rumah tangga hobartu pencatatan 1 bulan Desember 2020 torop ni kakak 580 kakak persegina dana sekolah minggu bawa 222 halak dana sekolah minggu perempuan 120 halak remaja bawa 70 halak remaja perempuan 25 halak naposo bawa 377 halak naposo perempuan 326 halak ama nababalu ama 10 halak nababalu ina 22 halak ama ima sian lansia ama ono pulusia halak ina ono 22 halak torok ni aka ama 451 halak ina 536 halak. Jadi jumlah di keseluruhan taringot tu jumlahi godangna 2205 halak. Ima songon sada statistik dihita di tahun 2020. Ada orang hupa satami ima parpudi panutup pasaton nami ma ima songon barita taringot keuangan ni resort ala dumu di bendahara resort dona sasitong na pasahatonon alai ala hurak sehat dona zida laos adong dodongan bestu resort ala tu luar kota do ala ni langsung mahami majahon ima taringot tu keuangan ni resort di hita. Secara global di tahun 2020 uang masuk ima gudangna 66 juta 327.000 rupiah. Nah luar ima 64 juta 854.000 rupiah. Saldo sada Januari marsugut mulai 1.700.000 rupiah. Perlu paboton nami tu hita salutna ama nami duit nami anggosa sitong nah molo kebutuhan akareson ima sian kantor pusat do na nama balajoi taringot tu hamion ali ala adong do sada kerjasama di huriatta taringot tu program on alani gabisikop do boy tarbalajo di resort songa tu hami ala adong do sada na mangurupi atik pe hurak sikop do pe sian BPSK marhite program sentralisasi di nalo mangguhi taringot tu akan perlu operasional di resort alani hudok kami ma moliate tu hita salutna melarhite parlado diurupi donian hami ima marhite na papungon aka amplok resort gan bulan dohot nang aka tabahan sian dana ni kasni huria lahu mangguhi di aka operasional ni aka resort salinai udok kami sian resort pasaton mauliati di hita saluhutna anggiap ma nang tubaga sapartikian naro lam tatangyakon lam tudingganna di pakubasion ni di tonga-tonga ni huriata baik di distrik satu kantor pusat
na parpudi panutup. Songonima na boy hupadarhami berita jujur tahunon anggia di tahun 2024 ima nanang sidapotonota ima na marguar tahun okumene inklusif 2024 lam tudenggan na parbue ni huriai marhite narap hita marhobas di huriatai. Selamat tahun baru madi hita salutna Horas. Shalom, oras ma dihita salhutna. Sahat mahita tu barita parhepengon ni huriata huria HKBP Cimanggis. Adorak susah tu si paturangon nami do buasa gabi hami jongjong dison tinalaho pasahaton barita parhepengon ni huriata. Ima namar hadomu mai di akka ulaon ni bedahara ni huriata. Jadi di delegasi homatuhami nalaho pasahaton barita parhepengon ni huriata. Ima naung takas diverifikasi oleh tim verifikasi. Nadi ketuani amang situa te disiagian na beranggotakan inang situa M Boru Raja Gogok amang A Pasaribu sian ruas dohot Janri Utapia sian naposo. Dihamuna manami hinanami ya dong akka kekurangan naboi hu paturak kami di son marbuhabahin mahitate. Jadi oma nau patu-patu kami nau diverifikasi tanggal 20 November 2020. Barita parhepengon ni huriata dimulai mai sian 4 Desember 2022 sahatu 26 November 2020 hobar tu tahun perhuriau ni huriata HKBP pada umumna. Jahonon nami ma total ni saluhutna dan pola behu jaho kami pemasukan per bulan alai total ni pemasukan huria pembangunan dohok sentralisasi ma patorangon nami. Huria pemasukan mulai warta 4 Desember 2022 sahatu 26 November 2020 godangna 1.043.152.174 rupiah. Pengeluaran di huria 4 Desember 2022 sahatu 26 November 2020 godangna 105.110.457 rupiah. Marsaldo ma huriata 130.141.170 rupiah. Saldo di tahun 2022 tepatnya 4 Desember 2022 250.000.620 rupiah. Jadi martotal mak marsaldo mahuriata
di akhir November, tepatnya 26 November 2020 380 sia juta 131.345 rupiah. Pembangunan ima untuk perawatan gereja. Pemasukan warta 4 Desember 2022 sahatu 26 November 2020 137 juta 45.715 rupiah. Pengeluaran 135 juta 32.972 rupiah. Minus sekitar 57 juta 826.250 rupiah. Saldo 4 Desember 2022 saldo pembangunan 127 juta 270 sia juta 860 sia rupiah. Total saldo pembangunan 65 juta 453.612 rupiah. Jala adong do hepeng ni pembangunan di deposit sebanyak 100 juta rupiah. Jadi mar total mai 165 juta 453.612 rupiah. Pemasukan untuk pembangunan pengadaan rumah dinas pendeta fungsional. Marhitehon amplop pembangunan na masuk 52 juta 110 ribu rupiah. Marhitehon totok ripe 40 juta 50 ribu rupiah. Total pemasukan pengadaan rumah dinas pendeta fungsional 100 juta 110 ribu rupiah. Sentralisasi manang langsung di setor Hutu Pusat, pemasukan jalan langsung gon di setorhon melalui Bendahara Huria tu kantor pusat 421 juta 170.385 rupiah. Di tahun 2022 aladang adong dope sentralisasi di si, jadi adong dope saldo ni pusat di tio Huria satiki mar saldo 30 juta 815.000 rupiah. Jadi total sentralisasi 450 sia juta 133.335 rupiah. Songonima barita parhepengon ni Huriata di tahun 2020 anggiat mah tu tahun 2024 lam martabama kapasu-pasu tu pahun yamat tadi bata tu hita saluhutna ruas ni Huriata Huriah KBP Cimanggis asa boy tartupai hita Huriatai di nalaho menunjang program-program ni Huriata Huriah HKBP Cimanggis di pasu-pasu tuhat tamah hita di akanguluta nang dohot diaka ulauta lobimai diaka parianakon lam tumajuna yana kota nang songoni nang dihita saluhutna horasma jalagabe tuhat tama namar sangap di nguluta. Saunari sahat mahita di partikian nama dokhata mewakili sian ruas ni Huria di pasahat tamima partikianon tu amang togatorop sian sektor Roma. Laus diuduti manon madohata sian parhalado
partikian di pasahat matu amang situa lumbat tobing. Salam. Horas marita saluhna. Ruas ni huriat hagabe cimanggis nataha holongyon. Perjulu tapasahat moliate tua mata pardinggal basai. Di parsaurat tapare di pertikianon napatal hasok kita. Marpungu di bagas joronaon terlumubi. Di namangujungi partaonan jala asanggiat dang markira aribe buhita tolhas tu tahun baru 2024 di bagasan hahipasod dohot lasni roha mulate mau pasatami perjulu tu amang perdita uluan ni huriat amang pajaitan songoni dohot tu amang dohot dainang parhalalu ni huriat na mengalir partikia di hami ima jongjong siar ruas madokon hata jala memang naking langsung ditudung dang napala sengaja nakaning ipasati ba alai moliate ma dihita saluhna jadi songoni ma dihita saluhna manami nanami napungu pala di partikianon suak songoni na posobulung ni huriatta au jongjong mewakili sian hita ruas hatani hita ma saluhut nanau pasahat di tonga-tonga ni huriatta dak pola be gudang rasi padohon nami ate nakaning nunga takas di pasahat amang uluan ni huriatta break manak songon laporan na masa di huriatta setahun na bagas mulai November 2000 mulai Desember 2022 1 November 2027 jala nunga tapi hutihut manang nasongod dia na pinasahat ni huriat na kaning marhita amang padita dohot laporan keuangan jadi ima ra dihita asa totong mahita rap bergandeng tangan patupa na duminggan di huriatta asanggiat tu akarina mangihut bui merdalan dia ka program agenda na pinatupa ni huriatta nokta sepakati melalui rapot huria alai adok sadara si pasaton nami tu huriatta na hubere kami perdalanan na di tonga-tonga ni pakubasion mungkin tarsingot tu pakubasio di pertangyangan marati amangate di ganup sektor molo hubere kami do siti hari minggu segudang do hubere kami na status off jala di pertangyangan nong masa pe dang apala piga halak na maddohoti artinya kemungkinan 50% secara data statistik na siar ruas setiap sektor kemungkinan dang apalaro maddohoti pertangyangan ni jadi molo dison isiru na salah mungkin kita jangan saling menyalahkan alai mari kita saling bergandeng tangan naung tapajulu songon perhalalu ni sektor siak kita masing-masing kemungkinan hasil dape dang nagabe secara keseluruhan boy mangula di sektori siak kita lah tu hita boy mahita marsibate betan jalaido si pangilon nami mungkin adong do ramang akarwasi nalos topoton adong do nalos si bate betaon tarsongoni mara pangilon nami tuhamu perhalalun nami asarap persidohot di namangihutton pertangyangan siganuk minggu napaduahon satek nga baru tunggajang mungkin sawatik sepele ora bentuk nga alai sangat krusial masalah parkir ni huriat tate perparkiran malu hubere kami do sistem perparkiran ni huriat tahun
apalagi na di julo ni Taganaw nate, sipata ma di soppol, sipata ma ditutup, sipata ma jadi huriatta kadang gudang kalang kabut. Sebenarnya songod dia do posisina. Ahadon al hosi patopota, asabu hita nyaman memakai inganani. Mungkin ngatakas ra di pasat huriatta bahwa hita adong kerjasama tu Tagana untuk pemakaian lahan, hanya untuk pemakaian. Alai mulu sipata ditutup gabe sembarau tete akar wasi, mungkin adong dor hal-hal nabu spesifik melalui pendekatan secara persuasif di Patu Pahuria pendekatan tu Tagana ate bolo boido diajak ruasi akaisen nabui melakukan pendekatan secara personal asabunya mak kita ruas ni hagabe Cimanggis memang songonima sangat urgent do masalah parkir alai manang nabu HP asa bui hita ulang gabe bahan pembicaraan terlalu sembara masalah lalu lintas ya alana sangat urgent do jalan besar do di Juluni Huriatta ima pangidon namera tu Huriatta tu akarina mangihut asabui dibuat kalang-kalang kena strategis pendekatan nabui si pakota lahan ni untuk perparkiran songod dia pengelolaannya asabui lebih tertib songod dia sistem manang na bagi hasil manang na songod dia pe wasatnya maturia asalam ninggan tu akarina mangihut jala molate mah pasah tam itu hamu parharoni Huriatta malu ber kami nak kaning ngaringga merdala cude jadi hupangidu hami asalam sada hamu parhaloni Huriatta dinalahu mengambil keputusan dua kebijakan angka-langkah strategis lahu makubasi Huriatta tuhatta ma nama pargogoi hita saluna terlumubi mamang paditan namang ulu Huriatta songani amanami inanami parhalaluni Huriatta songani manabuh pasahatami songon name wakoli ruas tuhatta ma marsangap horas ma dihita Salam. Horas madihita saluhuna. Amang padita nahu hormati hami. Amanami inanami donga perhalado nahu haholonge hami. Tarlumo bima amanami inanami ruas ni Huriatta hakabi Cimanggis. Nahu hormati hami. Parjulu hami di somadokon mau liate godang ma tapasaha tutuhata perdengga basai di denggan niwasana mangaramuti hita di ujung tahun par huriaun manang di ujung tahun 2020 oma tikita marpungu sian ruas di bagas joron itu tahun lau manal puhon tahun 2020 majalahi 2024 nanaing ro na perjulura sidono nami tuama nami inanami ruas ni Huriatta molo tabereng perdelanan ningolutta sia Januari 1 Desemberon gudang dora akan tabulus marhite silas neroha marhite arsa neroha doho marhite aka keberuntungan maragam do di tonga ningolutta saluhuna ruas ni HKBP Cimanggis alaya pala ditikyon tamado hita madok mauliate tutuhatta di pangaramotonna boy mabolusa sluhna namasa tunguluta ganuk mar sada-sada anggia tu tahun na mangihut si sada pakirimon na mangulu hita tuhatta mamasu-masu napaduahon berita berik naung ni jahon ni amang uluan amanami inanami nadi haulong itu atta Yesus nunga tabege tolu panggilan pakubasion ni Huriatta koinonia marturia diakonia songon natabege nak kiningan sian hata
sahala ruas. Di pakko biosioni tohodo hami parhaladu serba kekurangan. Alai ditikyod dohonon nami do 10 jari-jari pasapul sada si majujung. Dihurang lubi akka pangalohon nami marsoba hami tuhamu mangido maaf diakka pakko basion. Tuari na mangihut tapareak bersinergi masih jaloan asa tri tugas panggilan bui mardala dihuriata hobar tulomoni rohatta. Na patuluhon bohado hita menghadapi tahun 2024 nanengro. Sadahatan itu hatta nama dokon di pesalmen 120 sada. Sai mangarana do mataku do pak duluk sia dia doro pangurupio tuau. Nama dokon tu si amanami inanami. Rap sada hita mangalakka tujuluanon. Piga jomnai bolusot tanama tahun 2020 alani sian hami perhalado mangido hita tu ganup suderuas ni huriata asa di bagasan hahipason di bagasan las niroha di bagasan pikiran pakirimon na mangulu madalani tahun 2024 nanengro tadapot akka sinakapan ni rohata dapat akan niluluata suang songoni boy dengan pakubasion ni huria na niuluhon ni amang padita fungsional tolu dewan sekretaris administrasi dohot segala macam alani songon hata ni natua-tua nama dok eme sita batua perlinggoman ni siboro debatado silehot tua luhuk mahita ruas ni HKBP Cimanggis di Parorot horas madihita jalagabe mau lihat. Marede mahita huhut ma tapapungu peliata pelian sadaa dohot sadabe.
Dami ni debatang ng sumurung siyan saluk na roha. Ima na mangaramoti. Ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluk na. Moliate madi Tuhata. Buhita pajupang di bagasati kion. Dinarap hita martangiang. Marpungu hita maka muliatehon di basa-basa ni Tuhata. Lau paujungot tama di obasom ima di parpungman di ujuk tahun di bagasan tikiong. Alani hata ni Tuhata nama buhali nguluta di nalomandok moliate tu amata pardingkap basa ima di bagasan Yesus Kristus ima sian Heber 10 ayat 20 rodia 20 sada. Songono madu di sini. Alai debata si pardami nama nugihon sian akan namate si parmahan bolun dia kabiru-birui marhiti-hiti mudarni badan saling liling nai ima Tuhata Yesus ibana ma patauhon hamu dinasa ulau nadingkan mangulahon lomo ni rohana ai di patu pado di bagasak kamu na tau lomo ni rohana marhiti-hiti Yesus Kristus di ibana mahasangapon rodi saliling-liling na. Amen. Di tasaluk na amanami do inanami di bagasan Tuhata Yesus Kristus di bagasan lasni roha do hita di bagasan tikion molo taruji-ruji do songo dia ma pembahenan ni debata di tasalukna. Anggo sasitong na di 40 tahun dok diobasom dak tarasam songo dia ma bahasa-bahasa ni Tuhania te di tonga-tonga ni huriatta. Nang di hita sude ate di ganup keluarga nang di ganup hita bi ate di ulot tahun. Pas ma songon na di dok kata ni debata. Ima ibana mana patau kamu dinasa ulon na dingkan mangulahon lomo ni rohana ai di patu pado di bagasan hamu na tau lomo ni rohana marhiti-hiti Yesus Kristus pabuahon memang mololungan takas di ngoluta porsia hita di Yesus na marhuaso di tonga-tonga ni ngoluta dan ngadong naso tarpatu-patuhan niya te. Dakuboto di hita sudi molo taruji-ruji sian awal hita mardalan. Sada contoh ma di hita nang dihamisa diri dong. Sangat dohot dia kadongan di HKBPI ragu-ragu do buat madalaton sentralisasi onate. Luar biasa molo didok 55% gumudang do tu pusat ate. Ale tabigi manakiningan. Luar biasa. Lap tambah meningkat dok HP nasal pun 3% bayar. Ima luar biasa na ternyata di tonga-tonga ning bulan dan arung nasi habiaran di tonga-tonga ning ulut tahun nate. Molot takas tu hita porsea dihuaso ni debata di ulut tahun. Dak butuh mulu di tonga-tonga ni pada ngulut sia mulai sada Januari di 2021 tikion nate. Manang di parhatu tu rohata do memang betul-betul mujizat dok waso ni debata do HP dinalaho mangajari do manguluhon akapada di ngulut tahun nate. Aku yakin pasti gudang do aka keragun-ragun ni hita di sudi di tahun mon. Pasti do gudang buah mata he mangadupi 2020. Ale so dihilale rohata memang merdalan. Mungkin songol secara global gudang itu maka biari ati benalo don musa di tahun. Ale ternyata dan di los Tuhan itu ya deh. Di keraguan-raguan dohot kekhawatiran teh teh om sada bukti deh. Idom mas na di dok ni di bagasan epistel nakiningan na di podahon si Musa tu si Joshua didok ibana ai jahu basa diri mardalan di hadapanmu ibana madongani ho
dak tagamol marsubu-subu ibana midako manang tadi kolon laho unak kota hudan jala unak ko godorun odo dasor dihitate lasni rohatta namar Tuhanon namangi hutut Tuhani unang mabiar jangan ragukan kuasa Allah perbuatan Allah di dalam hidup orang-orang yang percaya. Jadi adung seda haporsiata do keyakinan tadi tahun 2024 itu adalah tahun berkat bagi kita semua. Ala nunga tauji di tahun 2022 boy do mardalo dingkan ate. Ala lasni rohana do nyon pahupuang ido ala ni wah saat do tahu ngal 30 sedaun mate idem benina tujului mana. Ide ate pung ya oke odui ate las rohana jalan nasi songolumba buanut tamuse asa boy nasi na mangatusi songo dia ma arga wasu ni debata na mangula mandowani hita luar biasa teh ale secara khusus di Huria Haka Bibici Manggison luar biasa. Lobi sian nahu pikiri songon uluan nau di tonga-tonga ni huriaon di patu-patuhan iya teh. Odoi sampai isi marsisiru buluku mambege nang di bari nang alani parhepengon iya teh. Anggo au ngat pasien molo taringo tu parhepengon ngadukian pemikiran salele kita porsia marsadani roha toktong talehon dirita tu ibana dan adung mabiar hita sikop dosa luhut na iya teh. Tidak ada yang kekurangan orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Kalau dikatakan oleh Raja Salman, tidak ada orang yang meminta-minta, orang yang mengikut Tuhan dan percaya di dalam Tuhan. Sampai putih rambutku katanya. Wah luar biasa teh, nggak terbukti on. Wah saya ragu-ragu umpamana. Nah alanido didok di bagas satuan, ibana do napatauhon hamu di nasa ulau nadingkan. Dia memberitahukan. Allah sendiri yang memberitahukan. Lau mangulahon nadinggan. Jala nunga taulahon niate. Jala puji ma Tuhan. Tarida mayate. Sian akka basa-basa ni Tuhan tadi hita. Nah ala ni dia mua manami do nami. Nang di bagasang borngi nope. Molo maruji-ruji do huria sadarion. Tong banyan iko maruji-ruji hamu di keluarga nonate. Unang lupa pukul 00 Peter di paradi hamu hiado hatamuna iya teh. Ale unang tong songon iba adong lo songoni molo jupang 00 Peter ngai sipan inat taido hatana tua matai. Anggo on kodohonok do tua hatana mion ini memandangkan. Ah para songoni lo kan gabidang dame biya teh. HP nu sehat kita saat tahun 30 daun ATP godang lu kekurangan pasti ada kekurangan nanti. Nah, ingok mahatan itu hatta napa borhato kita di borngino mandok moliate ibana napa tauhon hita. Ibana napa tauhon hita. Dinasa ulon nadinggan mangulahon lomoni rohana martangiang kita tuktong. Jadi suatu ngadong nganon adong dosong di batu bah pukul 00 ujungnya dan naga bedame beate aturan marsugut tu garija mar pakai baju baru sonari pe ngau bereng akan baru bereng patuk mam masuk kau tuson songona angur bereng o patu jolo ni to baru rasa teh ngadong nai baru apalagi marsugut ko patu dota do nai baru ya teh ai di sido lasni rohatta ya teh di bagasang ulut tawang. Nah alani do dia mua manami do nami toktong mamarsadani roha hita nang di tonga-tonga keluarga te. Batu tu mandok moliate no paling porlu jo tu Tuhan ya te. Dang nagabi klarifikasi orang klarifikasi ni pangalaho ate. Oh inata uberek kona sataonon urang burju do honna kan olani ne bejukan. Oh ma inata apalagi ho umpana musik. Baga kawak dulu melo songoni ade, nak songoni tong ate masih salpuan, ba idokan, ba mulu tahun 2024
lamburjuma hita lama tua daging ate ngan lama tua daging kan dah berumur anggoda pina burju do dia do pon akayanakon ko pengan neng manguli neng muli nama rohela ro parumain ate kan hape mau lodang burju ibe buse nah waduh ya teh takut teh tahun 2024 ngahir adong do kita namar sakap anggubui namar hela do namar parumain teh ngadong be teh atong paburjuma mulai marsuh tadi asa suman hita songon akan na tua odui jadi sudah nai di patau de batadu hita teh matemu na hita namar parsaoran nia teh anggodang di batadu na patau kita lu mamba boto akan ang silauta dan mampu hita di nalo mamereng tujulu ale molondunga tok tapasa dirita jela tapa husor di bagasar hatai songon si Maria yete di peok lo hatai jala di pausor ido tutu tahe taunom bahasa di Tuhani dak kuripuhian sehat tau budak ripuhian do songonon goluku hape masuk hitan nunga masuk tahun 2024 mau lihat puji Tuhan semuanya itu adalah berkat anugerah Tuhan. Lam dipatau mahita te. Mangulau-ulau te ya te. Termasuk dia kena poso te. Semakin diberikan Tuhan hikmat begitu besar berkat Tuhan itu. Mulu mamer kita tua kahagaliot te mukira dang dipatama Tuhan hita selesai saat tu tadi sadari onate. Ale mau lihat matu hatta te. Ati memang di tengah-tengah di nguluta saya dong lo parsorioni ya teh. Ai buah mata he taunon dang di jalo dope songona pinangi doroha sabar. Hidung bedi hata niaka na tapadok ya teh sabar itu kasihan Tuhan. Ini tuh kan. Ale ululu sifatnya dimirikon si sabar ho kirana si sabar ho nga mane du budua nga songong ni be si yo lu sabar ni na ni be memang iko sabar memang ulun nate mabui do honon ulah hunot ta ai guru di batarui sadok taula manadingkan imana kini ngana di dok di bagasan aka di patik tayate holan dinalaho biar bida jahoba dohot mangulahon tonanai asa buah asa mangulu hita dohot tupino parta sugut molonungai takut akan Tuhan dan melakukan firman-Nya. Ingatlah apapun yang kita jalani tonaro dak persoalan nadidok di jolma portibion harus sonari ngagudang nama dok anggota 2024 bah macam madidok jolma akan nama mabiari jolma do ete tak boleh mabiar karena apa karena kita sudah membuktikan sudah kita lihat kebaikan Tuhan anugerah Tuhan pertolongan Tuhan dalam hidup kita sekalipun kita melewati banyak berbagai pergumulan hidup tapi ingatlah ketika kita semakin kuat di dalam Tuhan tingkat berkat Tuhan dalam hidup kita akan semakin bertambah dan semakin naik karena kita tahu karena kita sudah mengakui kuasa Tuhan itu adalah kekal untuk selama-lamanya. Lam dipatau tu hatta mahita lau mangulahon hobartu lomoni rohani debata jala lam dipatau tu hatta mahita dinalaho marlasni roha mamuji ibana ro disan lelengna. Amin. Mertangyang mahita. Ali Tuhan dibata mau lihat gudang di sombong rohanami ala takas dirajumi rohanami alani asini roham Tuhan nabui pataro kami di bagasan obason marpungu laho maka muliatehon huhut martangiang hami duadupanmu ala di pandunganyomu di hami lo sido ali Tuhan nang dinalo marpungu do hami do keluarga aka iya nakon akasi solhot
lampat tahu madihami di nol mandok mau liate do maka porsiai ho naing mardalani di tahun baru marsugut tahun para sirohaun do tahun pasu-pasu madihami saluhutna mau liate madiholi Tuhan sayang marsangak mahotok tong di ngulu nami rodi saliling ni lelengna amin. Di namar ede kita marlas ni roha di bagasan tikion sian ede nomor 497 ayat sademang laos di soma tapasahat pilihat dan apa duahon dohot amplop tapasahat ma tujulu. Puji Allahumma Musa
ada jongjong mahita. Datangnya kumapilian nata pasahat di bagasan tikyon martanyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhud sila lehon nadinggan dot nasa ulibasa na maliutus. Pasat tami masih nelehon mitu kami pilihan nami tuho saya jalo may gabi uap na khusus di jolum pasu-pasu may jala ramoti asa uparahasya kami pilihanon bati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni uriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti tordim asalam mau tada kami goleng sila lehon mitu kami asalam girgiri kami mandok moliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banua gijang say pinarbadia magoarmu say Roma harajaunmu say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hangulua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa di longan mardosa tuhami una kami tuh untuk pangujunan palua mahami sian panganggo. Di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho di sordakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohanami daho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Hita masih jalangan tada ni hita alas roha naung taujungi di tahun 2020 loguna gok las ni roha. Dingo
tahun baru buat kita semuanya. Salam dari kami tim pemusik Rena dan tim song leader. Jangan lupa mendok hati.